Oke teman-teman, simak baik-baik ya video kali ini, penjelasan tentang merpati bersama masjuned kenwod. Semoga membantu. Terima kasih. Jangan lupa subscribe ya teman-teman. Kadang kita punya player yang dicintai lah, yang disayang. Kadang playernya hilang, dicari nggak ketemu, gimana lagi. Kadang pernah udah banyak, udah bagus-bagus, kadang-kadang pada mati. Itu kan namanya makhluk hidup bisa mati. Kita nggak tahu mau diobatin pakai apa. Udah dasarnya udah mau mati ya mati, udah mau mati ya mati. On the street tonight, I look over the sky, I look over the sky. The fire I know takes twists in my friends onto the